Samoa le afafifia tu salani fale alini il matango fia fo'i o le alofa o le atua il te uila wa o maiailo tu soifua i le lua afe o le neito sana e ausi fa'afonga o le a mua atu e a matou pese o le laulau siva. O le amatu fa'atulo atu mananganga fa'aloalo le nei aso ia mo manu usi fa'afoga Bye.
sa ili stavi inga i le atua o si whafonga. Samoa, se isa ili statai au mane aso matalofi, o si whafonga. Wale solena itumua
solo ma ke mai ngoa o fia lava o nga iai au turisi amata mai mo tele isa na fai usi pa fong I say I'm solo pe mai wanga pa ia ai ngai tai se ia o mai polu nei e la mo sa mo eu si fa fon e fia atalo ina sira lo il market fo vi mai in tia malato business ai malo ata mai ti usamo le fuli fa sa ingo il famsea poi le e o la vei tumu ai to alo sta mai me la o si fa fo Hola, hoy, Kitty,
Pele pe oi sa moi o mai tō hana. Tō whāse fua. Alo whaatai, alo le whonga mani, tau langi ia lau whaitesi. Ia se i toi a mais pai tele na ua whaamaia ina ia le au whaipese
Kini ulo taanga mansina mai le fioango salani. Paftai maloto pafifian, paftai maloto tapin penanga maloto sao le ni tawira le ni tusanga.